Na tũikunĩkĩla ndũnyũ, ene nthĩ ma soko wa Kibwezi nĩmaendee kũkũlya silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa masoko na ũtandĩthya kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũĩkĩĩthya soko wa Kibwezi nĩweethĩwa na mũvango na walany'o ũla waĩlĩte kwa atandĩthya onthe. Maineena na Mũtongoi TV, ene nthĩ nĩmaweta kana soko ũsu wa Kibwezi ũla ũtwaĩaw'a mũthenya wa Wakatano kwa ĩvinda yĩasa ndwĩthĩĩtwe na mũvango mwĩanu na kũvathũkany'a atandĩthya ma indo na ma lĩu. Kwĩanana na amwe ma ene nthĩ na atandĩthya sokonĩ ũũ wa Kibwezi, nĩ kana kũtwaĩsya viasala sokonĩ ũũ vate na kĩwanza kya kwalany'a syĩndũ syoo wĩthĩĩtwe wĩ ũndũ wĩ na ũmũ. Vaa ĩvinda ya soko venthaa ve na thĩna wa kwĩthĩa vaĩ na vandũ andũ matonya kwĩtha matonya kũvanga syĩndũ. Angĩ nĩmokaa sokonĩ, na mooka mũthenya ũmwe mailea kũka ĩngĩ nũndũ mai na vandũ matonya, mai nafasi ya ũvangĩthya, ya ũvanga mĩio yoo. Angĩ nĩmaekie kũka nũndũ wa kwĩthĩwa vai na nafasi ya ũvanga syĩndũ syoo. Soko twĩthũkũmaa ũndũ ũla vaĩlĩte, ĩthĩawa ĩ congested. Ĩĩ, ũkethĩa mĩthũkũmĩle ĩthĩawa ĩna thĩna. Na andũ aingĩ mũno mũno mũthenya wa Wakatano, mũthenya ũla wa market day, ũkethĩa nĩmakosaa space na melea ũvanga wĩa woo. Ĩĩ, kwoou nĩtwĩthĩawa na wakyo mũthenya ũsu. Vala silikalĩ ya kaunti ya Makueni yathĩte atandĩthya sokonĩ ũũ kana nĩ kũtwaĩĩsya ĩsasũ ya kwĩkĩa walany'o wa soko ũũ wa Kibwezi nĩ mbee wa myaka ĩtatũ mĩvĩtu, nĩ kana kũtũngĩĩa kĩtheka kĩla kyatengewe soko ũũ, ũndũ ũũ ũtaaĩkĩka kũvikĩa oyu. Pasenti ĩla yũkaa Kibwezi nĩ, twasyona ti nusu, ti nusu, nũndũ Kibwezi nĩsĩ nĩ soko nene, na kusema ukweli, kulingana na vala namyonele, na ũndũ ũla andũ methĩaa, yu tikĩtaa kwaanĩka andũ makĩka kũthi o kũndũ kũngĩ, ambapo ĩsu wĩthĩaa, isu nĩ mbesa wĩthĩaa syaĩle kwĩthĩa ilikaa vaa soko ũũ, na soko witũ ũkĩendeea, tũkĩthĩa ta mapato nĩmongeleka, ona ũvandenĩ wa serikali, ĩla collection yoo nayo ĩkyambata. Yu andũ aingĩ nĩmathamie sokonĩ na mathi kũthoeesya syĩndũ syoo kando wa nzĩa kwĩ kĩtoo, nĩ risk kwa ngalĩ, nũndũ wa kwĩthĩa nafasi kũũ nthĩnĩ nĩ nini, na kwĩ na customer syĩkũka kũũ nũndũ nafasi ya kũka kwĩ na thĩna. Vala atandĩthya ma indo namo maitata kũkosa kĩwanza kya kũtwaĩsya viasala ũũ, vala malasimĩkaa kũtwaĩsya viasala ũũ nzĩanĩ. Wĩto waendeea kuma kũla kwĩ silikalĩ ya Makueni ĩtongoew'e nĩ Ngavana Kibwana kwĩanĩĩsya watho wayo kũla kwĩ atandĩthya ma soko ũũ. Tũũkũlya county government nũndũ no tũĩvaa koti. Twaĩlĩte ũthũkũmwa o ũndũ tũĩvaa koti, nũndũ nĩtũĩvaa koti, na nĩtwĩtaw'a koti, na nĩtũseng'aa ĩ koti yĩendaa va, nũndũ ũkaoka vaa Kibwezi o naku nĩũseng'a ũndũ vailyĩ na vena vavangĩkĩte syĩndũ na nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Kĩla kĩvo tũtonya kwasya ĩ, nũndũ matukũ aa nĩ ĩvinda nĩ ũmũ na mapato maitũ nĩkwata mũno, andũ aingĩ makwatĩlaa kwĩsĩla sokonĩ. Kwoou ethĩwa nĩvatonyeka, twĩkũlya kwa ndaĩa, o ũndũ twatiie twasya, kĩtha nĩtwĩ kũu twatũngĩwa soko yitũ vala yaĩ, wĩthĩa twatetheka, ĩ, tũkendeesya ũthũkũmi witũ. Vilingi ndũnyũ kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Kennedy Mũlinge.